Tempu luta ba ukun rasik an, feto sira mós kontribui maka'as hodi lori rai ne'e hetan ukun rasik an. La'ós mane mesak mak luta, maibé kontribui mós husi feto. Kestaun ne'e hato'o husi veterana OPMT Ilda Conceição husi diskursu iha semináriu komemorasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 50 iha salaun UCT Balide hateten, iha tempu luta, feto sira kontribui maka'as hodi fó apoiu ba mane lori rai ne'e hetan ukun rasik an. Nune'e mós feto potensiál no eis-prezidente Autoridade Munisípiu Dili, atuál profisionál seniór iha Ministériu Administrasaun Ministériu Interiór, Guilhermina Filomena Saldanha hatutan, feto nia envolvimentu iha luta fó apoiu maka'as ba mane sira hodi luta Timor-Leste hetan ukun rasik an. Feto potensiál ne'e hateten, envolvimentu feto iha luta libertasaun nasionál hasoru faze ne'ebé difisil. Tanba iha momentu ne'ebá sei kaer metin ho kultura sistema patriarkál, maibé iha ai-laran tuir istória husi buibere sira ne'ebé sei moris konta katak saida mak sira halo iha ai-laran, dala barak akompaña forsa FALINTIL iha ai-laran, ajuda te'in hahán, suku roupa, halo mós ai-moruk, no dala barak mós ajuda lori kilat musan. Envolvimentu feto nian iha luta ba libertasaun nasionál ne'e bele dehan hasoru faze ne'ebé ke difisil uitoan. Tanba ita hatene katak iha momentu ne'ebá feto, ita feto iha Timor, ita sei kaer ba iha ita-nia kultura ne'ebé ke patriarkál. Maibé iha ai-laran, tuir istória ne'ebé mak ita-nia kamaradas buibere sira, balu agora sei moris, sira konta katak saida mak sira halo iha ai-laran. Maka dala barak mós akompaña ita-nia forsa sira FALINTIL sira ai-laran, lori ajuda te'in hahán, suku sira-nia roupa, ajuda halo ai-moruk, i dala barak mós às vezes sira ajuda lori kilat musan. Ne'e iha ai-laran. Ha'u labele ko'alia barak iha ai-laran, tanba ha'u la envolve ha'u-nia an iha ai-laran. Maibé, ba iha frente klandestina, ha'u bele hatete katak frente klandestina ne'e ita hala'o, feto sira hala'o servisu iha vila. I kuandu ita hala'o servisu iha vila ne'e risku boot nian. Emerenciana Pinto, STL News.